Assalamualaikum. Da. Da. Iya, iya. Ah, masuk, Pak. Yo, Da. Awak ado ka awak cari, Da. Apa, Pak? Baju, celana, untuk istri, untuk pacar, untuk selingkuhan? Ado Da jua materai? Materai, materai, ado Da jua materai nak? Kurang ajar kau, udah jelas ini toko baju, toko apa, pakaian cewek. Udah, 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 udah. Wih, kareh kehidupan mah. Materai den tanyo yo. Urang berang ka den. Paniang kapalo den dah. Alah, rapek den dah. Abih ari den nan gara itu se. Ko yang ado patang salah den agiah inyo deh. Itu lo ni pikian taruih. Manga lah si Tabuak di sinan?